Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Владимир Путин фембӕлд Сергей Меняйлоимӕ. Ӕрныхас кодтой республикӕйы социалон-экономикон рӕзты фарстатыл. Цавӕр хӕстӕ сӕвӕрдта президент регионы разамонӕджы размӕ? Радзурдзыстӕм. Сау зӕгъӕд ӕмӕ сын ӕвдадзы хос фӕуӕнт нӕ фыдӕбон, нӕ ӕхцайы лӕвӕрд, стӕй йӕ зонӕнт, мах стӕм семӕ, нӕ зӕрдӕтӕ ӕдзухдӕр дзуры семӕ. Дӕхи къухӕй исты рцӕттӕ кӕн ӕмӕ йӕ армукъайы ӕрбауӕй кӕн. Фӕрӕзтӕ та арвит сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Ахӕм хъӕугӕ хъуыддаг та сарӕзтой фӕндзайӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Абон цы гъдӕуттӕ ӕвдисынц, абон цы диссаджы хабӕрттӕ ӕвдисынц нӕ кӕстӕртӕ, уыдонӕн ӕрмӕстдӕр къухӕмдзӕгъд кӕнын хъӕуы. Бустӕ куыд хъуамӕ ма уой, ацӕргӕ адӕмы ӕппӕтадӕмон бон сбӕрӕг кодтой Октябрьскӕй. Сӕ культурӕйы хӕдзары цымыдисаг равдыстмӕ фӕхуыдтой хистӕр кары адӕмы. Владимир Путин бабар кодта Сергей Меняйлойӕн, цӕмӕй уӕлдай ӕргом здаха сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн баххуыс кӕнынмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй мобилизацийы райдианӕй нырмӕ скодтой 3000-ӕй фылдӕр социалон паспорты. Ацы бинонтӕ дӕр баст сты иу социалон кусӕгимӕ. Регионы ма кусы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды филиал дӕр. Уым бакуыстой 1100 курдиатыл. Уымӕй уӕлдай ма Запорожьейы байгом кӕндзысты гуманитарон центр дӕр. Уырдӕм ныридӕгӕн ласт ӕрцыд гуманитарон ӕххуысы алы хуызтӕ 1000 тоннӕйӕ фылдӕр. Уӕдӕ дон та 1400 тоннӕйы. Ӕппӕт курдиӕттыл дӕр бакусынц рӕвдз, бастдзинад дӕр семӕ ис. Периодически, вы знаете, я бываю там, значит, или глава руководитель моей администрации бывает там. Там у меня находится постоянный представитель. Вот. И врачебные бригады сейчас в Черниговском районе под шефном. Мы учителей из Черниговского района приняли у себя, начали подготовку. Более 7 тысяч учебников поставили в школу. Три школы отремонтировали, один детский садик подготовили к зиме. Сейчас по просьбе главы администрации ремонтируем крышу храма, там такой древний храм. Значит, восстановили водоснабжение в самом селе Черниговка, вот, и сейчас скважины. Поставили им дополнительно машины-водовозки, потому что все-таки район большой и с водой там тяжело. Вот. И подвижный медицинский комплекс, которым можно сделать, значит, соответствующие обследования. Там есть УЗИ там и все остальное. Нӕ бӕстӕйы президент ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ма ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзтыл дӕр. Сергей Меняйло радзырдта, президент уымӕй размӕ кусӕг фембӕлды рӕстӕг цы уынаффӕтӕ ракодта, уыдон куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй. Беслӕны фӕвӕййынц дыууын иу объекты арӕзтад, фидӕн азы та ма ноджы 24 бӕстыхайы. Афтӕмӕй 2024 азы Беслӕны социалон-экономикон рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ фӕуыдзысты. Хибарӕй ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бахатыд Владимир Путинмӕ, цӕмӕй программӕмӕ бахӕссой зӕхлӕбырдтӕй тӕссаг рӕттӕ Мӕздӕджы районы. Уым Чысыл Малгобек, Хъызлар ӕмӕ Предгорная хъӕутӕй 147 хӕдзары цӕрӕджы хъӕуы ӕндӕр бынӕттӕм раивын ӕдас ранмӕ. Сергей Меняйло ма радзырдта, Кавказ РФ цы туризмы мастер-пълан сарӕзта, уый тыххӕй. Мамысоны фидӕны курорты арӕзтадыл дӕр ӕрлӕууыдысты, стӕй Алания паркы проектыл дӕр. Парчы скодтой рӕтӕнвӕндаг ӕмӕ трассӕ 1700 метры дӕргъӕн, сфидар ма дзы кодтой фӕлгӕсӕн цалх ӕмӕ рухсгӕнӕн системӕ дӕр. Владимир Путин бабар кодта сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты уавӕрмӕ дӕр ӕркӕсын, цӕмӕй дзы ӕгӕр бирӕ сабитӕ ма уа къордты. Хорошо сработало ваше поручение по капитальному ремонту школ. И, в принципе, мы сегодня в десятке по объему ремонта. Вот сейчас в республике мы разработали программу капитального ремонта дошкольных учреждений. Почему? Потому что специфика республики, что у нас есть малокомплектные в селах детские сады, и их надо содержать, они теплые. Поэтому, если помощь такая будет, все, мы сделаем. Говорим по всем этим вопросам отдельно. Да. Парк Нӕртон-ы бӕлӕстӕ нӕ калынц. Социалон хызӕгты цы информаци апарахат, уый Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ растыл нӕ банымадтой. Уый тыххӕй ныхас цыд хицауады аппаратон ӕмбырды. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дзоблаты Зураб куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕхсӕнадон хӕрӕндоны бынаты хицӕн амалхъом адӕймӕгтӕ афӕдзы рдӕджы размӕ акалдтой 12 бӕласы. Ныртӕккӕ уый фӕдыл тӕрхондоны хъуыддагмӕ кӕсынц. Парк Нӕртон ныр афӕдзӕй фылдӕр хауы федералон исбонадмӕ. Премьер Дзанайты Барис бабар кодта равзарын, социалон хызӕгты мӕнг информаци цӕмӕ парахат кӕны, уый. Ӕмбырды ма ныхас цыд эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Вирусон инфекцитӕй рынчынтӕ фылдӕр ис, фӕлӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нысангонд бӕрцӕй нӕ ахызтысты. Медицинон уагдӕттӕм ӕххуысмӕ чи фӕсиды, уыдоны 80% сты сывӕллӕттӕ. Уыимӕ грипп парахат кӕныны цаутӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Уыимӕ ма кӕсынц сывӕллӕттӕ скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм куыд цӕуынц, уымӕ дӕр. Ахуырӕй чи фӕцух, уыдон 2% фылдӕр не сты. Премьер бабар кодта ӕппӕт дзуапдӕттӕг ведомствотӕн ацы фарстамӕ ӕппыныдзух кӕсын. Дзанайты Барис ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хъаст кӕнынц Цъӕй ӕмӕ Буроны хъӕуты цӕрджытӕ, ӕхсӕнадон транспорт сӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ цӕуы, уый тыххӕй. Хицауады сӕрдар куыд загъта, афтӕмӕй цӕрджыты ласыны хъуыддаджы къуылымпыдзинӕдтӕ хъуамӕ ма уа. Уымӕн Цӕгат Ирыстоны аразынц ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Обращаюсь ко всем руководителям районов, проанализируйте всю работу предоставления транспортных услуг. Жители должны испытывать комфорт. У нас для этого есть все. И транспорт, соответственно, мы только в этом году сколько закупили современного транспорта. Совместно проведите этот анализ с районами. Гӕздӕнты ӕфсымӕрты цыртдзӕвӕн аив кӕнынц. Куыстытӕ райдыдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Ныридӕгӕн хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынаты бетон скодтой. Ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады нысан ныффидар кӕндзысты ӕмӕ йӕ сахордзысты. Йӕ фарсмӕ уыдзӕн мемориал. Уым сӕвӕрдзысты 24 плакаты. Уыдонӕй 14 уыдзысты Дзуары хъӕуӕй рацӕуджытӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны тыххӕй. Иннӕтӕ та Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры. Мӕхӕмӕт, Махарбег, Дзӕрӕхмӕт, Хаджысмел, Созрыхъо, Шамил ӕмӕ Хасанбегӕн ма дзы байгом кӕнинаг сты уыцы ран бюсттӕ дӕр. Реконструкцийӕн рахай кодтой 11 милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Фӕуынмӕ йӕ хъавынц 2024 азы майы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гӕздӕнты ӕфсымӕрты цыртдзӕвӕн сӕвӕрдтой 1961 азы. Уый сси Алагиры районы ӕмӕ ӕгас Цӕгат Ирыстоны зындгонддӕр бынӕттӕй иу. Инициатива была главы района Ислама Исламовича Зантьева. Огромное спасибо ему за это, конечно, потому что впервые за долгое время первый раз идет реконструкция этого памятника. Это очень, как вам сказать, очень большой поток туристов тоже через этот памятник. Ну, как бы это можно сказать, лицо села. Ирон хӕринӕгтӕ цы хӕрзад сты, уый нӕ алчидӕр зоны. Фӕлӕ цавӕр сихортӕ сты узбекаг, азербайджанаг ӕмӕ европӕйаг адӕмтӕн сӕ уарзондӕр? Ацы фарстайӕн дзуапп базонӕн уыд Дзӕуджыхъӕуы фӕндзайӕм скъолайы кӕрты. Ӕрвылазон фӕззыгон армукъа ӕрбамбырд кодта дуне адӕм. Алкӕй дӕр сӕ фӕндыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фарсмӕ ӕрбалӕууын. Уымӕн ӕмӕ цы фӕрӕзтӕ сӕмбырд кодтой, уыдон ратдзысты Адӕмон фронты фондмӕ. Уырдыгӕй та сӕ арвитдзысты, ӕхсызгонӕй кӕм хъӕуынц, уырдӕм. Фӕзминаг хъӕппӕрис разынд скъоладзаутӕм сӕхимӕ. Уыдонӕй бирӕтӕн сӕхиуӕттӕ сты тохы раззагдӕр бынӕтты. Армукъа бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Сӕумӕраги сӕ ракодтан, нур дӕр ма гъарӕй нӕ дзигка. Халсартӕ, дыргътӕ, адджинӕгтӕ, цыхт ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай бирӕ алыхуызон продукци. Фынгтӕ зӕу-зӕу кодтой алыхуызон хӕринӕгтӕй, адӕймаг дзы цӕмӕ бавнӕлдтаид, уый зын равзарӕн уыд: чъиритӕ, дзыкка, дзаджджын гуылтӕ, цӕхджынтӕ. Сты хиконд, уыимӕ ма аслам аргъӕй. Уый та уымӕн, ӕмӕ армукъа хӕрзаудӕн у. Мӕн ӕз хӕбизынтӕ кодтам мӕ мадимӕ. Мӕ ӕз блинчиктӕ тарстон ӕз. Мӕн ахӕм мероприятие аразӕм, уый тыххӕй мӕ хъуамӕ моральный поддержка равдисӕм, то что нӕ ӕфсӕддонтимӕ иумӕ стӕм. Армукъайы сӕдӕгай адӕм Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, горӕты цӕрджытӕ. Кӕцыдӕр хӕринӕгтӕ балхӕнынӕн ма рады лӕууын дӕр бахъуыд. Сахаты ӕмгъуыдмӕ равдӕлон 120 порциимӕ пылауы аг цӕттӕ йӕ кодтой ам, скъолайы кӕрты. К нам поступило предложение поучаствовать. Мы с большим удовольствием и с большой честью приняли такое предложение. Ребята сказали, что школьники, что они сами будут продавать этот плов и вырученные деньги отправят в помощь нашим военным, участвующих в специальной военной операции. Фӕззыгон армукъа скъолайы сси традицион, фӕлӕ йын ныр дыккаг аз ис бынтон ӕндӕр нысаниуӕг. Цы хцайы фӕрӕзтӕ дзы ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн арвитынц. Ахӕм хъуыды сывӕллӕттӕн сӕхимӕ разынд. Фыццаг хатт сӕмбырд кодтой 100 000 соммӕ ввахс. Ацы аз фӕнд кӕнынц сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Зӕрдӕргъӕвдӕй абон кӕй ӕрбацыдысты сабитӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр, уый ӕвӕццӕгӕн, уӕхӕдӕг дӕр федтат мӕн ӕддаг бакастӕй. Ӕмбарынц, кӕдӕм ацӕудзысты, ахӕм цы ӕхца ӕрӕмбырд уа, уыдон. Ӕмӕ сын Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ сын ӕвдадзы хос фӕуӕнт нӕ фыдӕбон, нӕ ӕхцайы лӕвӕрд, стӕй йӕ зонӕнт, мах стӕм семӕ, нӕ зӕрдӕтӕ ӕдзухдӕр дзуры семӕ. Фӕсивӕд сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой скъолайы фӕз ӕмӕ сӕ фынгтӕ срӕсугъд кодтой фӕззыгон ахорӕнтӕй. Уӕдӕ сӕ уӕлӕдарӕс дӕр уыд бӕрӕгбонхуыз. Чысыл фалдӕр та бацӕттӕ кодтой концерт. Архайдта дзы фӕндзай ӕстӕм ӕфсады оркестр дӕр. Сывӕллӕттӕ дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты зарджытӕ. И нарисую вам солнышко, которое будет смеяться. Мадзалы ма архайдтой алыхуызон адӕмыхӕттыты ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ. Фӕззыгон аргъау арӕзт ӕрцыд парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕххуысӕй. Вы знаете, какое пристальное внимание уделяет партия «Единая Россия» мерам социальной поддержки участников специальной военной операции и членам их семей. Это нашло отражение также и в народной программе нашей партии. И сегодня мы находимся вот на таком замечательном мероприятии, когда наши маленькие граждане, дети, школьники, они, осознавая всю важность вот этой поддержки наших героев, они своим трудом тоже вносят посильную лепту в поддержку наших бойцов. Цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты адӕмон фронты фондмӕ. Фӕззыгон аргъауы архайджытӕн та ӕхсызгон у, ахӕм хуызы иумӕйаг уӕлахизмӕ ӕвӕрӕн кӕй бахастой, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бинонты историйӕ бӕстӕйы историмӕ ахӕм девизимӕ сарӕзтой иртасӕн куыстыты ӕппӕтадӕмон ӕркаст «Правнуки победителей», зӕгъгӕ, Кавказы тохы фӕуды 80 ӕм азы агъоммӕ схорзӕхджын кодтой ӕркасты регионалон къӕпхӕны архайджыты. Ӕртӕ уӕлахиздзауӕн радтой дипломтӕ ӕмӕ сӕрмагонд лӕвӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕркасты архайдтой скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ ӕгас бӕстӕйӕ. Фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой сӕхи ӕрмӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цауты тыххӕй. Хӕстон фыстӕджытӕ, къамтӕ, бинонты альбомтӕ ӕмӕ журналтӕм гӕсгӕ сӕ фыдӕлтӕ куыд тох кодтой, нӕ Фыдыбӕстӕ куыд хъахъхъӕдтой, уый базыдтой. Ӕркасты аразӕг у ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон граждайнаг-патриотон змӕлд Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полк. Сывӕллӕтты куыстытӕ сты тынг ахсджиаг абоны бон. Ацы конкурсы йӕ ном «Правнуки победителя» архайдта тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, сӕдӕгай, мингай сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ агуырдтой сӕ фыдӕлты фӕд. Цы куыстой хӕсты, куыд хӕцыдысты, цӕмӕн хӕцыдысты. Ӕмӕ уыцы куыст у тынг ахсджиаг. Ахуырдзау ахуыр кӕны, куыд кусын хъӕуы архивы материалтимӕ, куыд архайын хъӕуы, куыд дзурын хъӕуы хистӕртимӕ, кӕцырдӕм бавналын хъӕуы. Нӕй басӕттын ыл хъӕуы, сывӕллӕттӕ афтид ацы куыст сӕхӕдӕг афтид сӕхӕдӕг нӕ кодтой, ӕвӕццӕгӕн ӕй кодтой сӕ ныййарджытимӕ, сӕ хистӕртимӕ. Ӕмӕ ӕмбырд кодтой ӕрмӕг ӕмӕ уый уже куыст у ӕмӕ йыл зӕрдиагӕй бацархайдтой. Ансамбль «Маленький джигит» архайдта Мӕскуы ӕмбӕлы хӕлӕрттыл дыууынӕм юбилейон фестивалы. Архайджытӕ ӕмӕ уазджытӕн арфӕ ракодта Владимир Путин. Президенты номӕй ӕгасцуйы фыстӕг бакаст Михаил Швыдкой. Бӕстӕйы разамонӕг йӕ раныхасы фӕнысан кодта, фестиваль хорзгӕнӕн у регионты курдиатджын фӕсивӕд иртасынӕн. Иу сценӕйыл «Виртуозы Москвы», зӕгъгӕ, камерон оркестр ӕмӕ ӕрыгон музыканттӕ. Ацы аз архайджыты хсӕн Луганск ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты, Херсоны ӕмӕ Запорожьейы областты минӕвӕрттӕ. Программӕйы 14 концерты, аивадон куыстыты дыууӕ равдысты, Мӕскуы ӕмӕ областы хуыздӕр концертон фӕзтыл. Уымӕй уӕлдай ма фондз онлайн-концерты, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, музыкалон инструментты хуызы лӕвӕрттӕ, сӕрмагонд призтӕ «Милосердие» ӕмӕ стипендитӕ. Бирӕ нын цӕрат нӕ буц хистӕртӕ, уӕ фарнӕй фӕрнджын ирон хӕдзӕрттӕ. Ацы ныхӕстӕ ныффыста Чеджемты Ӕхсар ӕмӕ ирон адӕммӕ хистӕр куыд кадджын у, уый бӕлвырдӕй ӕвдисынц. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр ацӕргӕ адӕмы ӕппӕтадӕмон бонмӕ Октябрьскӕй сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Ӕрыгон фӕлтӕр сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад нӕ бавгъау кодтой. Сӕ сӕйраг нысан уыд хистӕрты сбуц кӕнын, баузӕлын сыл, сӕ куырыхондзинады тыххӕй сын бузныг зӕгъын. Мадзал бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Залӕй нӕ буц хистӕрты зарӕг райхъуыст ӕмӕ бӕрӕгбоны хъайтартӕ кӕстӕртимӕ иумӕ галуанмӕ ӕрбахызтысты. Алкӕй дӕр ӕрбадын кодтой. Суанг фыццаг минуттӕй ацӕргӕ адӕмӕн ахӕм ӕрхъуыды тынг ӕхсызгон уыд. Сӕ зӕрдӕтӕ дзаг уыдысты ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй. Кӕстӕртӕ та дарддӕр архайдтой хистӕрты сбуц кӕныныл. Ӕрыгон фӕлтӕр сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад ахӕм бон нӕ бавгъау кодтой. Ирд ӕмӕ цымыдисаг равдыст хистӕртӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, ууыл дзурӕг уыд сӕ мидбылхудт, Сӕ къух ӕмдзӕгъдӕй аргъ ӕскодтой кӕстӕрты арӕхстӕн. Кадджын уазджыты хсӕн ахуырад, медицинӕ, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг къабӕзты удуӕлдай лӕггад чи фӕкодта, уыдон. Гӕджиты Раисӕ колхозы фӕкуыста фӕндзай азмӕ ввахс. Бӕрӕгбоны фӕдыл йе нкъарӕнтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ нӕ бавгъау кодта. Рохуат не стӕм. Мӕн стыр бузныг стӕм сымахӕй, районы куыстытӕм. Сымах бирӕ фӕсӕрут. Алчидӕр йӕ цӕрыл акӕсӕд, стӕй Хуыцау фӕдзӕхсӕд. Октябрьскӕйы ацӕргӕ адӕмы ӕппӕтадӕмон бон бӕрӕг кӕнынц ӕрвылаз. Культурӕйы бынӕттон хӕдзары рагагъоммӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйраг нысан вӕййы хистӕрты сбуц кӕнын, баузӕлын сыл, сӕ куырыхондзинады тыххӕй бузныг зӕгъын. Ацы бӕрӕгбон скодтам уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ хистӕр фӕлтӕры гыццыл сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕгдӕр кӕнӕм, барухсдӕр кӕнӕм, сӕ гыццыл зӕронды бонтӕ дӕр гыццыл цӕмӕй циндзинад бахӕссӕм. Уый тыххӕй сарӕзтам, цӕмӕй рох ма уой, хъуыды кӕной, аргъ сын кӕнынц, хъуыды сӕ кӕнынц. Ацы мадзалӕн ма ис хъомыладон нысаниуӕг дӕр. Ахӕм хуызы фӕсивӕды ахуыр кӕнынц хистӕртыл аудын ӕмӕ сын кад кӕнын. Абон цы гъдӕуттӕ ӕвдисынц, абон цы диссаджы хабӕрттӕ ӕвдисынц нӕ кӕстӕртӕ, уыдонӕн ӕрмӕстдӕр къухӕмдзӕгъд кӕнын хъӕуы, къухӕмдзӕгъд. Бӕрӕгбоны архайдтой районы разамынд, ӕхсӕнадон кусджытӕ, Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ. Мадзалы кӕрон ма хистӕрты рхъуыды кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Биджелты Бертӕ, Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.